асгьаба бар, жагьил яш, Талхат ибнул Барра, радияллагьу ангьу. Талхат ибнул Барра оьзю Мадинадагъы ансарлардан болгъан. Муну оьмюрю 13 йыл болгъан. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам Мадинагъа гёчген заманда 13 йыл болагъан яш. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам Мадинагъа гелген заманда Пайхаммаргъа сюювюню гючлюлюгюнден, уллулугъундан Мадинада яш ер тапмай, сююнюп, шат болуп Пайхаммар Мадинагъа гелгенге, саллаллагьу алейгьи вассалам. О гюн Талхатны ата-анасы бусурман динге гелмеген вакътилери, янгы Пайхаммарны хабары дюньягъа, гьар ерге, Мадинагъа яйылып турагъан заманлары, ансарланы, Мадина агьлуланы бирлери ислам динни къабул этген, бирлери гьали де къабул этип битмеген. Талхат ибнул Барра чаба туруп, Пайхаммар Мадинагъа гелген заманда чаба-чаба туруп, уьюне барып, ата-анасына айта: «Гьей атам, гьей анам, Мадинагъа гелди Расулуллагь, Аллагьны пайхаммары, досу, бек арив адам, бек исбайлы адам, бек яхшы адам, нур агъылып гелип турагъан адам. Я атам, я анам, юрюгюз, бирче барайыкъ, ислам динни къабул этейик», — деп айта гиччи яш. Атасы, анасы айта: «Гьей балам, алгъасама гьали, алгъасама, токъта. Гелип битсин, къарайыкъ, нечик адамдыр, не затдыр, не зат айта, не затгъа чакъыра. Алгъасама гьали, улан, биз геч болуп турмайбыз, токъта гьали», — деп муну ата-анасы токътата. Амма Талхат ибнул Барра, радияллагьу ангьу, бу яш ер тапмай оьзюне. Пайхаммарны гёрмесе туруп болмай. Айлангъан сайын Пайхаммарны къырыйына бара, туруп болмай. Бу ойлаша: «Атам, анам ислам динни къабул этмесе де, мен чыдап болмайман. Пайхаммаргъа барып, мен бусурман боламан», — деп, Пайхаммарны алдына бара, саллаллагьу алейгьи вассалам. Пайхаммарны алдына барып, бу яш айта: «Я Расулаллагь, умдуд ядака убайиук». «Гьей Расулуллагь, Аллагьны элчиси, узат магъа багъып къолунгну, мен сагъа сёз берейим, ислам динни къабул этип, бусурман болажагъыма». Пайхаммар алейгьиссалату вассалам бугъар айта: «Сени атанг-ананг бармы?» «Бар». «Мен сагъа айтсам, атанг-ананг булан аралыгъынгны буз деп айтсам, сен шону этермисен?» — деп айтгъан. «Атанг-ананг булан сёйлеме, аралыгъынгны буз, бусурман тюгюл чю да олар. Шолар булан аралыкъны буз деп айтсам, сен шону этермединг?» — деп айта. Оьсюп гелеген яш анасын бек сюе, атасын бек сюе, бары да яшлар сюймейми дагъы? «Валлагь, мен ону этип болмасман», — деп айта Талхат. «Атам-анамны, анамны, шончакъы кёп сюеген анамны нечик къоюп боламан дагъы? Олар бусурман болма сюемисен, атанг-анангны къой деп айтсам, къабул этемисен ислам динни шо шарт булан?» — деп айта. «Валлагь, болмайман», — деп айта. «Гьазир тюгюлмен, болмайман», — деп айта. Гете бу Талхат. Уьюне бара, пашман. Ата-анасына айта: «Я атам, анам, бусурман болайыкъ», — деп айта. Булар айта: «Токъта, токъта, Талхат», — деп айта. Артындагъы гюн дагъы да бара. Чыдап болмай Талхат, ер тапмай бу яш. «Дагъы да бараман Пайхаммаргъа, бусурман болмагъа бараман», — деп айтып, дагъы да бара. Гелген заманда Пайхаммар алейгьиссалату вассалам бугъар айта: «Я Талхат, атанг-ананг булан аралыгъынгны буз деп айтсам да, шону этмеге гьазирмисен, болармысан этип?» — деп айта. Баягъы яш экинчи керен баргъанда да айта: «Я Расулаллагь, болмайман», — деп айта. Неге? Кёп сюеген атасы, кёп сюеген анасы. Арада гете бир гесек заман, жумалар гете, Талхат ибнул Барра, шо яш ойлаша: «Валлагь, не болуп къалса да, мен булай чыдап болмайман Пайхаммарны сюймеклигинден, саллаллагьу алейгьи вассалам». Бу яш ойлаша: «Мен булай чыдап болмайман. Шо атам-анамдан аралыкъны буз деп айтса да, мен шо айтгъанны да этип, ислам динни къабул этемен», — деген пикругъа гелип, Талхат ибнул Барра бара Пайхаммарны алдына, саллаллагьу алейгьи вассалам. О заманда бу ахырынчы гезик Талхат ибнул Барра гелип, Пайхаммарны алдына да салам берип айта: «Я Расулаллагь, узат къолунгну», — деп айта. «Мен сагъа сёз берейим». «Не затгъа бересен, я Талхат?» «Ислам динни къабул этежекге». «Я Талха, мен сагъа атанг-ананг булан аралыкъны буз деп айтсам да, къабул этемисен ислам динни?» — деп айта. «Этемен, я Расулаллагь», — деп айта. Шо заманда къолун да узатып, иман шагьадат да гелтирип, бу яш бусурман бола. Пайхаммар айта бугъар: «Гьей, Талхат, мен сагъа айтмадым, — деп айта, — атанг-ананг булан аралыкъны буз деп айтып. Шону айтмакъны себеби, сени юрегингде, сени юрегингде шекликлер къалмасын учун. Сени юрегингде шекликлер къалмасын учун». Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта: негер атадан да, анадан да пайхаммаргъа сююв нечик даражада болма герек? Атадан да, анадан да пайхаммарны сюювю уьстюн болма герек деп айта. Атадан да кёп сюйме герек, анадан да кёп сюйме герек пайхаммарны, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Шолай болмаса, иман камил болмай. О саялгъа пайхаммар айтгъан: «Мен сюйген эдим сени сынап къарамагъа, сени динингде шеклик къалмасын учун. Сен билип къой, — деп айта, — я Талхат, бизин ислам динибизни ичинде ата-ана булан аралыкъны бузмакъ деген зат ёкъ. Сен ону билип къой, балам, — деп айтгъан. — Мен сагъа муну сынав этген эдим, сени юрегингде шеклик къалмасын учун, иманынг камил болсун учун», — деп айта. Вай, къардашларым, Талхатны юреги толгъан сююнчлюкден. Талхат оьзюгер ер тапмай. Талхатны тухум-тайпасы тура болгъан Пайхаммарны межитине, Масжиди Къуба, бир 3 километрге ювукъ аралыгъы бар, 3-5 километрлер бар азындан. Шо арекде тура болгъан Талхат. Гьар гюн шо гелеген ёлда узун гёрюнмей болгъан, гьар гюн геле болгъан Пайхаммарны къырыйына, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Ахшам болмай туруп, гече болмай туруп гетмей болгъан. Пайхаммарны гёргенокъ, шо яш барып йиберип, Пайхаммарны къысып, къучакълап, бетин, къаркъарасын Пайхаммаргъа ишип, къолларын упай этип, аякъларын упай эте болгъан гьар гёргенде. Яшны юреги толгъан сюювден, толгъан имандан. Бир гюн бу Талхат ибнул Бара гелип Пайхаммарны къырыйына, саллаллагьу алайгьи ва саллам, къысып, къучакълап, къаркъарасын ишип, къолларын оьбюп, аякъларын оьбюп айтды дей: «Я Расулаллагь, мурни бима шиъта, фала аъси лака амра». Сен магъа сюйген затны эт деп айт, я Расулаллагь, бир де сен айтгъан затгъа мен къаршы чыкъмажакъман, деп айта. Талхат айта, о заман ата-анасы бусурман болмагъан, мушриклер болгъан, ислам динни къабул этип битмеген вакътиси. Пайхаммар айта Талхатгъа: «Я Талхат, барып атангны башын гесип гел», — деп айта. Талхат ибнул Бара биринчи гезик йимик тюгюл, Расулуллагьны кёп сюе, буйругъуна тынглай, не айтып къойса да. Чабып гетди дей Талхат атасыны башын гесмеге. Асгьабасын йиберди дей Пайхаммар артындан: «Тез етиш, Талхатгъа къайт», — деп айт. Талхат гелип эретургъан Пайхаммарны алдына къайтып. Айтгъан: «Я Талхат, мен сагъа айтмагъанмы эдим, ислам динини ичинде ата-анагъа къарув болмакълыкъ ёкъ. Мен сени сынама сюйген эдим, тергеме сюйген эдим», — деп айта. Неге бу айта тура чы: «Я Расулаллагь, сюйген затынгны буюр, сен айтгъанынгны этемен», — деп айтып. Шолай, къардашларым, арада гете бир айлар, нече айлар, ата-анасы да Талхатны баракаты булан, авлетини баракатындан ата-анасы да бусурман болуп, ислам динни къабул эте. Бир гюн Талхат ибнул Бара авруй, къатты авруй, тёшекге тюше. Аврувуну гючлюлюгюнден бир эси геле, бир эсин тас эте. Эси геле, эсин тас эте Талхат, 13 йыл болагъан авлет. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам бу Талхат гёрюнмейген болгъан саялы, мажлислеринде олтурмайгъан саялы, «Шу Талхат къайда? Шунда гелеген яш бар эди Талхат. Къайдадыр шу?» — деп ахтарса, авруй уьюнде. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам китапларда айта, «Ятафакъкъаду ннаса» деп айта. Пайхаммар халкъны кими гелмей къалгъанын шо сагьатына гьис этип биле болгъан. Авругъан буса, аврувну уьстюне бара болгъан. Оьлгенни гёмме чыгъа болгъан. Шолай ажайып Расулуллагь, куллу аламлагъа рагьмат этилип йиберилген Пайхаммар, бир гиччи яш оьзюню мажлисине гелмейгенни билген юреги. Шо къайдадыр деп ахтаргъан, шо авруйгъанны билген заманда асгьабалагъа айтгъан: «Туругъуз, барайыкъ Талхатны гёрмеге», — деп айта. О болгъан булутлу, къарангы, сувукъ гече. Къуба межитге багъып баргъан, хыйлы ёл бар. Уьюне гирип баргъан, къараса, Талхатны аврувуну гючлюлюгюнден эсин тас этген вакътиге къаршы болгъан, бир затны да билмейген вакътисине. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам языгъы чыкъгъан, дуалар этген, ата-анасына айтгъан: «Мен бу Талхатны гёремен, оьзю узакъ къалмай Аллагьгъа ёлугъа деп айтып, ёлукъмакълыгъы ювукъ болуп гёремен деп айтгъан. Оьлежегин билдирген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Вёрегиз, вёре деп айтгъан ата-анасына. Шу Талгьатгъа бу гече бир багьана болуп къалса, магъа билдиригиз. Мен къырыйына гелме де сюемен. Мен шугъар жаназа къылма да сюемен, гёммеге мен ортакъчылыкъ этме сюемен. Вёрегиз, шугъар бир багьана шу гече болса, магъа билдиригиз деп айтгъан. Пайхаммар гете шу сёзлерин айтып, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Талгьатны эси гелип, айыкъгъан заманда: «Пайхаммар сама гелмегенмиди?» — деп сорай. Ата-анасы айта: «Гелген эди, валлагь», — деп айта. «Сагъа дуа да этген эди. Сагъа бир зат болуп къалса, магъа билдир», — деп де Пайхаммар шу сёзлерин де сёйлеп гетди деп айта. О заманда бу яшны гьакъылына къарагъыз, яшны сюювюне къарагъыз, яшны иманына къарагъыз. Талгьат ибнул Барра, бу яш айта: «Гьей атам, гьей анам, вёрегиз, вёре, мени сизге васиятым», — деп айта. «Магъа бу гече бир зат болуп, мен оьлюп къалсам, вёрегиз, Пайхаммаргъа мен оьлген хабарны алып барып етишдирмегиз, билдирмегиз бу гече», — деп айтгъан. Неге тюгюл эсе, магъа багъып, бизин уьйге багъып гелеген ёлну уьстюнде жугьутланы уьйлери бар деп айтгъан. Шо жугьутлар гечелей Пайхаммарны оьтюп барагъанын гёрсе, шогъар бир зарал этип къоярмы экен деп къоркъаман. Гече агъулу йыланлар, акъараплар къабармы экен деп къоркъаман. Расулуллагьгъа мен саялы зарал болуп къалармы экен деп къоркъаман. Вёрегиз, мен гече оьлюп къалсам, Пайхаммаргъа айтмассыз деп айта. Узакъ къалмай яш гечине. Гечинген заманда ата-анасы йылап, пашман болуп, муну жувма да жувуп, гебинлеме де гебинлеп, къабурун да къазып, гечелей муну гёме. Эртен болгъан заманда бир къардашын йибере Пайхаммаргъа хабар етишдирмеге Талгьат гече гечингенин. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам геле, асгьабаларын да жыйып, айта: «Юрюгюз, барайыкъ, Талгьатгъа жаназа намаз къылайыкъ», — деп айта. Бара къабурну уьстюне. Тизип асгьабаларын да къабурну къырыйында жаназа намаз къыла. Жаназа намаз къылып битген заманда атасы-анасына айта: «Неге магъа билдирмедигиз?» — деп айта. Ата-анасы айта бугъар: «Я Расулаллагь, жугьутлар сагъа бир хыянат этип къоярмы экен? Акъараплар, йыланлар гече вакъти гелегенде зарал этип къоярмы экен деп айтып, уланыбызны васияты бар эди, сагъа айтма деп айтып, шо саялы айтмагъан эдик», — деп айта. Бираз да къалмай, къардашларым, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шону къабуруну къырыйына токътап турагъан аралыкъда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гётерип къолларына дуа этди дей. Шулай дуаны Пайхаммар саллаллагьу алайгьи вассалам дагъы биревге де этмеген. Шулай дуаны Пайхаммарым саллаллагьу алайгьи вассалам дагъы биревге де этмеген. Шу дуаны оьзюню бек сюйген, гьашыкъ болгъан шу гиччи яшгъа этген дуаны биревге де этмеген. Не дуа деп айтса, Пайхаммар айтгъан: «اللهم ألق طلحة تضحك إليه ويضحك إليك». Я Аллагьым, шу Талгьатны сен къаршыла, сен де оьзюгер иржая туруп, оьзю де сагъа иржая туруп. Маънасы: Аллагьым, шу Талгьатны сен къаршыла, Аллагь, оьзюнден сен де рази болуп, оьзю сенден де рази, сен берген ниъматлагъа оьзю де рази болуп, сен де оьзюнден рази болгъан гьалда къаршыла шу Талгьатны деп айтып, шу дуаны этди деп айта. Талгьатгъа шу дуа насип болду дей Пайхаммардан, саллаллагьу алайгьи вассалам. Бу дуа Талгьатгъа не затдан насип болду, къардашларым? Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны ажайып кюйде, уллу кюйде сюймеклик булан етишди, насип болду Талгьатгъа шу сыйлы Пайхаммарны дуасы, радияллагьу ангьу. Аллагь бу Талгьатны даражаларын оьр этсин. Гиччи яш эди буса да, нече де бажаргъан уллу сюювлеге етишип, уллу макъамлагъа етишип, уллу талайлыкълагъа етишип. Аллагьу Таала бизин де бу Талгьат етишген даражалагъа, макъамлагъа етишмекден Аллагь бизин де магьрюм этмесин, я Аллагь. Бизин юреклерибиздеги сюювлени Пайхаммаргъа Аллагь камил этсин, я Аллагь. Сююв камил болгъан заманда иман да камил бола. Иман камил болгъан заманда муъмин камил муъминлерден бола. Аллагь бизин камиллерден этсин, я Раббал аламин.